Halo guys, hari ini Kak Yaya, Akin, dan Abi beli mini juicer. Ada 3. Kak Yaya warna apa? Warna kuning kayak Abi. Warna ungu. Warna ungu. Akin warna apa? Pink. Pink. Abi warna apa? Ungu. Ungu. Jadi ungunya ada 2 nih kotaknya. Tadi udah unboxing. Harganya ini satu ini harganya 35. Selamat bermain.